Buat para perental alat berat, mau itu kren, beko, doser, dan lain-lain ya, kalian bisa aja punya tangan kanan, punya mandor. Asal kalian tahu ya, operator itu ujung tombak kalian di lapangan. Kalau mandor ini taunya disuruh dan nyuruh lagi. Jadi yang mengeksekusi lahan, yang bikin cepat lambatnya proyek itu ya operator. Karena operator yang lebih tahu di lapangan, bukan mandor-mandor kalian, bukan. Jadi komunikasi kalian dijaga sebaik mungkin ya, biar kerjaan kalian nggak diacak-acak sama mereka.